Ingolstadt, les tout petits enfants nous ont bénis au début de cet entretien. Unsere Kinder aus der großen Familie aus Ingolstadt haben uns anfangs des Programms gesegnet. Nous avons reçu plusieurs interventions également de nos bien-aimés qui sont rassemblés ici avec nous à Ingolstadt. Mehrere Leute haben mitgemacht, auch unsere Brüder und Schwestern, die hier in Ingolstadt zusammengekommen sind. Et tout de suite, notre sœur Ornelle, du côté de Dengendorf, vient de rendre ministère par un chant. Und unsere Schwester Ornell und Anael haben gerade Gott gesegnet mit, also die sind aus Deggendorf, das ist bei München. Und ja. Et nous avons encore quelques interventions avant de clôturer aujourd'hui. Und es kommen noch ein paar Lieder, bevor wir heute mit unserem Programm fertig sind. Avant que, n'est-ce pas, maman pasteur Susanol, qui a un aperçu un peu plus précis sur les différentes interventions, avant qu'elle ne continue, je voudrais donner une parole. Bevor Mama Pastor Susanol mit dem Programm uns durch das Programm weiterleitet, möchte ich euch ein Wort geben. Dans le livre de Matthieu, In Matthäus, nous allons voir ensemble l'annonce de la venue de Jésus-Christ. wir werden uns die Verkündung von Jesus kommen anschauen. C'est ce que le monde célèbre aujourd'hui, la venue du Christ. Das ist das, was die Welt heute feiert. Jesus kommen. Mais cette venue a été annoncée. Dieses Kommen wurde angekündigt. Cette venue a été tant attendue. Dieses Kommens wurde so lange erwartet. C'était, n'est-ce pas, le signe de l'accomplissement d'un espoir. Es war das Zeichen von der Vollkommenheit und einer Hoffnung. La Bible nous dit dans le livre de Matthieu, chapitre 1, versets 18 à 25, In Matthäus Kapitel 1, Vers 18 bis 25 lesen wir: voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit avant qu'ils eussent habité ensemble. Tu as trouvé en allemand? Oui, j'ai Tu trouvé. peux lire le verset 18. Und so wurde Jesus Christus geboren. Seine Mutter Maria war mit Josef verlobt. Noch bevor sie geheiratet und miteinander geschlafen hatten, erwartete Maria ein Kind. Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Josef war ein Mann, der sich an Gottes Gebote hielt. Er wollte Maria aber auch nicht öffentlich bloßstellen. So überlegte er, die Verlobung stillschweigend aufzulösen. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Noch während er darüber nachdachte, erschien ihm im Traum ein Engel des Herrn und sagte: Josef, du Nachkomme von David, zögere nicht, Maria zu heiraten, denn das Kind, das sie erwartet, ist vom Heiligen Geist. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Sie wird einen Sohn zur Welt bringen, den sollst du Jesus nennen, der Herr rettet. Denn er wird die Menschen seines Volkes von ihren Sünden befreien. Tout cela arriva afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par le prophète. Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Dies alles geschah, damit sich erfüllte, was der Herr durch seinen Propheten vorausgesagt hatte. Die Jungfrau wird schwanger werden und einen Sohn zur Welt bringen. Den wird man Immanuel nennen. Immanuel bedeutet, Gott ist mit uns. Joseph s'étant réveillé, fit ce que l'ange du Seigneur lui avait ordonné, et il prit sa femme avec lui. Mais il ne la connut point jusqu'à ce qu'elle eût enfanté
un fils auquel il donna le nom de Jésus. Als Josef aufwachte, tat er, was der Engel des Herrn ihm aufgetragen hatte und heiratete Maria. Er schlief aber nicht mit ihr bis zur Geburt ihres Sohnes. Josef gab ihm den Namen Jesus. Nous voyons ici l'accomplissement de quelque chose dont le peuple avait sur lequel le peuple avait un grand espoir. Wir sehen hier die Erfüllung von einer Hoffnung für das Volk. La venue du Sauveur, du Messie. Das Kommen des Erretters. Au verset 21, on dit, elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Im Vers 21 steht, sie wird einen Sohn zur Welt bringen, den sollst du Jesus nennen. Denn er wird die Menschen seines Volkes von ihren Sünden Eh bien, befreien. la venue de Jésus est si particulière sur cette terre. Also, Jesus kommen ist etwas sehr Besonderes. Pourquoi auf est-ce dieser que Erde. cette venue est particulière? Warum ist sein Kommen so besonders? Parce que il est venu pour sauver son peuple du péché. Weil er ist gekommen, um sein Volk von der Sünde zu befreien. L'homme est un pécheur et à cause de sa nature de péché, il est privé de la gloire de Dieu. Der Mensch ist ein Sünder und weil er ein Sünder ist, kann er Gottes Gnade nicht C'est erfahren. pourquoi la Bible nous dit, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Deswegen steht in der Bibel, alle sind Sünder und deswegen werden sie Gottes Gnade nicht erfahren. Alors une séparation a été créée entre les hommes et Dieu depuis le jardin d'Éden. Es gab aber einen Bruch zwischen den Menschen und Gott seit dem Edengarten. Et c'était le cœur, le battement du cœur de Dieu de ramener les hommes vers lui. Und es war ein sehr wichtiges Anliegen für Gott, die Menschen zurück zu ihm zu führen. Mais l'homme était perdu dans le péché, dans l'ignorance. Aber der Mensch war verloren, der war in seinen Sünden verloren. Et il n'y avait pas d'espoir de réconciliation avec Dieu. Und es gab keine Hoffnung für ein C'était Wiederzusammenkommen. pas possible. L'homme avait essayé de plusieurs façons de revenir à Dieu. Es war nicht möglich. Der Mensch hatte auf verschiedene Art und Weisen versucht, zurück zu Gott zu kommen. De recevoir le pardon de ses péchés. Der hat versucht, die Vergebung seiner Sünden zu bekommen. Mais cela n'était pas possible. Aber es war nicht möglich. Il a fallu que Dieu lui-même s'incarne dans la nature humaine pour venir sur la terre. Es war nicht möglich. Gott musste zu einem Menschen werden, um auf die Erde zu kommen, Afin de pouvoir sauver l'homme de sa nature pécheresse. damit er den Menschen von seiner Natur der Sünde befreien konnte. Alors l'homme aspirait à ce secours qui me délivrera de cette situation. Also das war ein Herzensanliegen von dem Menschen. Der hat sich gefragt, wer wird mich denn retten? Et Dieu avait promis au peuple, je vous enverrai un sauveur, un Messie. Und Gott hatte aber versprochen, ich werde euch einen Retter schicken. Et ici, nous voyons l'annonce de l'accomplissement de cette promesse. Und hier sehen wir die Verkündung von der Erfüllung. C'est l'ange de l'Éternel qui vient dire, voici le point nommé, un fils va naître. Gottes Engel kommt und verkündet, hier wird ein Sohn geboren. Donc ce qui se passe ici dans ce chapitre, Matthieu 1, à partir du verset 18 que nous venons de lire, il est hautement historique. Also in diesem Bibelvers, den wir gelesen haben, geht es wirklich um was Besonderes, um was Historisches. On annonce la fin d'une souffrance. Hier wird das Ende eines Leidens verkündet. On annonce, n'est-ce pas, l'accomplissement d'un espoir. Hier wird die Erfüllung einer Hoffnung Jésus-Christ verkündet. vient sur la terre. Jesus Christus kommt zur Erde. Dieu Tout-Puissant fait chair vient sur la terre.
Gott ist Mensch geworden und kommt zu uns auf pour die Erde, sauver son peuple. uns zu retten. Il n'y a pas de plus belle nouvelle que cela. Es gibt keine schönere Nachricht. Le als peuple das. avait vraiment, il était allégé de voir, enfin, nous avons accès auprès du Père. Die Menschen haben sich so gefreut, sie waren erleichtert zu wissen, dass sie endlich zurück zu Gott gelangen konnten. Et Dieu a voulu venir à travers une femme. Und Gott wollte durch eine Frau zu uns kommen. Il a trouvé Marie à la place qu'il fallait, au moment où il fallait. Marie war an der richtigen Stelle zur richtigen Zeit. Vous savez, elle n'avait rien de particulier. Wisst ihr, sie hatte nichts Besonderes. Peut-être ça peut choquer certaines personnes. Einige mögen schockiert sein. Elle était vierge. Sie war Jungfrau. Mais c'était normal pour toute femme juive d'être vierge avant le mariage. Aber es war ganz normal für jede jüdische Frau, Jungfrau vor der Ehe zu sein. Dans la doctrine juive que Dieu a donnée à Moïse, il était interdit à une femme de pouvoir se marier après avoir perdu sa virginité. Im jüdischen Gesetz war es einer Frau verboten zu heiraten, wenn sie nicht mehr eine Jungfrau war. L'homme avec qui elle avait perdu sa virginité avait l'obligation de l'épouser selon la loi juive. Der Mann, der ihr seine Jungfräulichkeit geklaut hatte, musste sie heiraten. Ça veut dire que c'était tout à fait normal pour la majorité des femmes dans la doctrine juive de se trouver vierge avant le mariage. Das heißt also, das war völlig normal für jede Frau oder für die meisten, Jungfrau zu bleiben vor der Ehe. Je ne veux pas la dire que Marie n'était pas la seule vierge. Also ich möchte damit sagen, dass Marie nicht die einzige Jungfrau war. Mais elle était dans la généalogie que Dieu s'était choisi pour faire venir, n'est-ce pas, Jésus-Christ. Aber sie war in der Ordnung, die Gott ausgesucht hatte, um Jesus Christus zur Welt zu bringen. Et elle était dans une atmosphère pour bâtir un foyer et les conditions étaient remplies pour que la volonté de Dieu s'accomplisse. Und sie wollte eine Familie gründen, sie wollte heiraten, also waren alle Bedingungen erfüllt, damit Gottes Wille zur Erfüllung kommen konnte. Mais c'est donc à travers elle que Dieu a choisi de faire venir son Fils. Gott hat also entschieden, dass sein Sohn durch sie kommen sollte. Et aujourd'hui, nous avons une très grande joie dans notre cœur. Und heute haben wir eine riesige Freude in unserem Parce que Herzen. chacun d'entre nous a, n'est-ce pas, un regard, bénéficie d'un regard privilégié devant le Seigneur. Weil jeder von uns ist was Besonderes vor unserem Gott. L'enfant est né pour nous, le Fils a été donné pour nous. Das Kind ist für uns geboren, der Sohn wurde uns gegeben. Et aujourd'hui, nous sommes vraiment allégés de voir que nous avons accès auprès du Père. Und heute sind wir so erleichtert zu wissen, dass wir wieder Zugang zu unserem Vater haben. Dieu a voulu que sa volonté s'accomplisse, Gott wollte, dass sein Wille que geschieht. nous puissions avoir une opportunité d'être sauvés, Dass wir die Gelegenheit haben konnten, errettet zu sein. sauvés du péché. Von den Sünden errettet zu sein. Jésus est venu pour te sauver de tes péchés. Jesus ist gekommen, um dich von deinen Sünden zu Ce befreien. Jésus que nous célébrons en ce 24 décembre, Dieser Jesus, den wir heute feiern, ce n'est pas ce Jésus qu'on voit accroché sur la croix depuis des milliers d'années jusqu'aujourd'hui. es ist nicht dieser Jesus, den wir auf dem Kreuz da schon seit tausenden Jahren sehen. Ce n'est pas ce petit bébé qu'on présente aujourd'hui dans des paniers qu'on a embellis et déposés quelque part, des statuettes de bébé. Es sind nicht diese Statuen von einem kleinen Baby, der in einer Wippe liegt. Ce n'est pas ce Jésus, Es ist nicht dieser Jesus. mais nous parlons de Jésus qui est né dans notre cœur. Aber wir reden hier von dem Jesus, der in unseren Herzen Nous geboren parlons de ist. ce Jésus que nous pouvons ressentir au-dedans de nous. Wir reden von diesem Jesus, den wir in uns fühlen Nous können. parlons de ce Jésus qui est venu pour ôter nos péchés. Wir reden von diesem Jesus, der unsere Sünde getragen Nous hat. parlons de ce Jésus avec qui nous pouvons vivre une vie active. Wir reden von diesem Jesus, den wir erleben können. Nous parlons de ce
ce Jésus qui a versé son sang sur la croix pour nous. Es geht diesen Jesus, der sein Blut für uns geopfert hat. C'était l'annonce d'un espoir, d'un accomplissement joyeux dans la vie du peuple. Es war die Verkündung von der Erfüllung einer sehr freudigen Hoffnung. Ils avaient soif d'être pardonnés de leurs péchés. Sie wollten, dass ihre Sünden vergeben werden. Vous savez, si tu quittes cette terre sans avoir reçu le pardon de tes péchés, Weißt du, wenn du von dieser Erde gehst, ohne dass dir deine Sünden vergeben worden sind, ta place sera en enfer. dein Platz wird in der Hölle sein. C'est un message dur à transmettre, Es ist zwar hart, mais c'est la parole de Dieu. aber das ist Gottes Wort. Jean chapitre 3, verset 16. In Johannes Kapitel 3, Vers 16, La Bible dit, Dieu a tant aimé le monde da steht, Gott hat die Welt so geliebt, qu'il a donné son Fils unique, Jésus-Christ, dass sein einziger Sohn gegeben hat, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. damit jeder, der an ihn glaubt, das ewige Leben Que erlangt. quiconque croit en lui ne périsse pas, Damit jeder, der an ihn denkt, nicht stirbt, mais qu'il ait la vie éternelle. aber dass das ewige Leben Ça veut dire, erlangt. lorsque tu crois au Seigneur Jésus, Das heißt, wenn du an Jesus Christus glaubst, il te pardonne de tes péchés. wird dir deine Sünden vergeben. Il te lave par son sang versé sur la croix. Wird dich durch sein Blut waschen. Il inscrit ton nom dans le livre de vie. Schreibt deinen Namen in das Buch des Lebens. Il t'appelle son enfant. Nennt dich sein Sohn. Tu nais de nouveau de l'Esprit de Dieu. Du bist wiedergeboren durch Gottes Et Geist. tu es un enfant de Und Dieu. du bist ein Gottes Et une Kind fête Gottes. est organisée dans les cieux en ton honneur. Und im Himmel wird für dich gefeiert. Mais lorsque tu refuses de croire, Aber wenn du nicht glauben il n'y a willst, pas d'autre option. dann gibt es keine andere Dieu Option. est un Dieu d'amour, Gott ist ein Gott der Liebe. mais c'est aussi un Dieu de justice. Aber es ist auch ein fairer Gott. Afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht stirbt. mais qu'il ait la vie éternelle. Aber dass das ewige Leben Donc si tu hat. crois en Jésus, Also wenn du an Jesus glaubst, tu ne vas pas périr. du wirst nicht sterben. Tu auras la vie éternelle. Du wirst das ewige Leben Mais si haben. tu ne crois pas, Aber wenn du nicht glaubst, tu périras. du wirst sterben. La vie après la mort, Das Leben nach dem Tod. tu as soit l'enfer, soit le paradis. Du hast entweder die Hölle oder ein Paradies. C'est la promesse de Dieu. Das ist Gottes Wort. La vie éternelle est donnée par Jésus-Christ. Das ewige Leben kommt durch Jesus. Ce don que Dieu a fait pour l'humanité, Jésus-Christ, Das ist ein Geschenk, das Gott für die Welt gemacht hat. afin que si Jesus tu crois en Christus. lui, Damit, wenn du an ihn que glaubst, tu aies la vie éternelle. dass du das ewige Leben Jésus est monté au ciel Jesus ist in den Himmel pour nous hochgegangen, préparer une place, für uns einen Platz afin que vorzubereiten, nous puissions, n'est-ce pas, vivre des moments précieux avec lui. damit wir mit ihm sehr wertvolle Momente Chacun d'entre nous va partir de cette terre. Jeder von euch wird mal diese Erde verlassen. Chacun d'entre nous va mourir un jour. Jeder von uns wird mal sterben. Cette chair va devenir poussière. Unser Fleisch wird wieder zu Erde, zu Staub. Mais Dieu t'a donné une âme. Aber Gott hat ja Et en elle se trouve la vie. in der befindet sich En das elle Leben. se trouve la vie. In der befindet sich das En Leben. elle se trouve la vie. In ihr befindet sich das Et Leben. même après ta mort, Selbst nach deinem Tod. Dieu veut que tu aies la vie. Gott möchte, dass du das Leben Même hast. après ta mort, Selbst nach deinem Tod. Dieu veut que tu aies la vie. Gott möchte, dass du das Leben hast. Après ta mort, Nach deinem Tod. Dieu veut que tu aies la vie. Gott möchte, dass du das Alors Leben qu'est-ce que tu veux avoir avec le Seigneur? Also was möchtest du mit dem Herrn haben? Veux-tu recevoir le don de Dieu? Möchtest du das Geschenk Gottes annehmen? Ce don que nous célébrons aujourd'hui, Dieses Geschenk, das wir heute feiern, la venue du Messie. das Kommen, die Geburt von unserem Erretter. Pourquoi est-ce que les Juifs, le peuple d'Israël était si joyeux d'entendre que le Messie est né? Warum waren das Israel-Volk so froh zu hören, dass der Erretter geboren war? Parce que ils ont trouvé par là le moyen d'être connectés avec le Seigneur. Weil dadurch haben sie eine Verbindung zu Gott gefunden. Le moyen de voir l'amour de Dieu se manifester au milieu d'eux. Sie haben die Gelegenheit gefunden, Gottes Liebe zu spüren, zu erleben. Je voudrais t'annoncer, bien-aimé,
Ich möchte dir was sagen. En ce 24 décembre, Heute am 24. là où le Dezember, monde entier s'est uni pour se dire, aujourd'hui nous célébrons la nativité du Christ. heute, wo die ganze Welt zusammenkommt, die Geburt Jesus zu feiern. Peu importe que Jésus soit né aujourd'hui ou pas, selon nos doctrines et nos philosophies théologiques. Es ist völlig irrelevant, ob Jesus heute geboren ist oder nicht. Mais aujourd'hui, le monde entier s'unit pour dire, nous voulons nous souvenir de la nativité du Christ. Heute kommt die ganze Welt zusammen, sich an Jesus Geburt zu erinnern. Je voudrais que tu puisses te poser la question, qu'est-ce que cela veut dire pour toi? Ich möchte, dass du dir die Frage stellst, was bedeutet das für dich? Pour le peuple, c'était la venue du Sauveur qui devait ôter leurs péchés. Für das Volk war das die Geburt von einem Erretter, der die Sünden vergeben sollte. Et enfin, les connecter avec Dieu. Und endlich, damit sie mit Gott wieder verbunden sind. Tu as déjà écouté un jour que quelqu'un vient pour te faire sortir de ta souffrance. Du hast schon mal gehört, dass jemand kommt, dich aus deinen schwierigen Zeiten zu Tu es en prison et on te dit que le jour où le président de ton pays va venir te rendre visite en prison, tu vas sortir de la prison ce jour-là. Wenn du im Gefängnis bist und du hörst, an dem Tag, an dem der Präsident von deinem Land das Gefängnis besuchen wird, an dem Tag wirst du befreit. Tu es en prison pendant des années durant et tu ne sais pas s'il viendra ou pas. Du bist schon jahrelang im Gefängnis und du weißt nicht, ob er kommt oder nicht. Tu as de l'espoir au-dedans de toi, mais tu ne sais pas quand est-ce que cela va s'accomplir. Du hast Hoffnung in dir, aber du weißt nicht, wann das wirklich zur Erfüllung gehen Tu sais que s'il ne vient pas, tu vas mourir en prison. Du weißt, dass wenn er nicht kommt, dann wirst du im Gefängnis sterben. Tu ne connais plus compter les jours, les semaines et les années. Tu es perdu dans ta prison. Du weißt nicht mehr die Tage, die Jahre zu zählen. Du bist komplett verloren in deinem Gefängnis. Mais un jour, quelqu'un vient t'annoncer, le président est à la porte de la prison. Aber eines Tages kommt jemand und verkündet, der Präsident steht vor der Mais quel Tür. espoir va grandir au-dedans de toi. Was für eine Hoffnung in dir hochkommen wird. Tu as rêvé dans cette prison des nuits durant que tu es sorti de la prison, mais aujourd'hui cela se réalise. Du hast nächtelang geträumt, dass du aus diesem Gefängnis rauskommst. Und heute wird es in Erfüllung gehen. Je voudrais t'annoncer, Ich möchte dir sagen, un enfant nous est né, ein Kind ist uns un geboren. fils nous est donné. Ein Sohn ist uns gegeben. On l'appelle Emmanuel. Wir nennen ihn On Emmanuel. l'appelle le sauveur du monde. Er wird der Erretter der Welt genannt. Et je voudrais t'encourager à recevoir ce don précieux Und ich möchte dich ermutigen, dieses Geschenk anzunehmen et à considérer ce don que le Seigneur te donne. und dieses wertvolle Geschenk anzunehmen. Je voudrais clôturer mon intervention Ich möchte hier abschließen et donner la parole, n'est-ce pas, aux prochains intervenants pour chanter avec nous. und möchte den Nächsten das Wort geben, dass wir weiterhin Gott loben. Mais je ne veux pas partir sans prier pour toi. Aber ich möchte nicht gehen, ohne für dich gebeten zu werden. Je ne veux pas partir sans t'aider à recevoir ce don précieux. Ich möchte nicht gehen, ohne dass ich dir geholfen habe, dieses Geschenk zu bekommen. Si tu n'as jamais donné ta vie à Jésus, Wenn du noch nie Jesus dein Leben gegeben en hast, ce 24 décembre 2020, tu en as l'occasion. heute am 24. Dezember 2020 hast du die Gelegenheit dazu. Si de ta prison, tu attendais jusqu'aujourd'hui l'annonce de la venue du Sauveur, Wenn du in deinem Gefängnis bis heute die Verkündung von der Geburt Jesus je voudrais erwartet te dire hast, que le temps est venu de sortir de ta prison. ich möchte dir sagen, es ist Zeit, aus deinem Gefängnis rauszugehen. Le temps est venu de recevoir le pardon de tous tes péchés. Die Zeit ist gekommen, dass deine Sünden dir vergeben Le werden. temps est venu que tu sois réconcilié avec ton Créateur. Die Zeit ist gekommen, dass du mit deinem Gott wieder verbunden Le wirst. temps est venu que tu sois préparé à la vie après ta mort.
Die Zeit ist gekommen, dass du dich für das Leben nach deinem Tod vorbereitest. Le temps est venu que tu puisses recevoir Jésus dans ta vie comme Seigneur et Sauveur Die personnel. Zeit ist für dich gekommen, Jesus in deinem Leben als dein Erretter zu bekommen. Herzlich willkommen zu Je heißen. voudrais prier pour toi. Ich möchte für dich beten. Tu peux tout simplement lever tes regards vers le Seigneur. Erhebe einfach deinen Blick, Ce Jésus que nous célébrons ce soir. dieser Jesus, den wir heute feiern. Et si tu veux, tu peux répéter cette prière après moi Und wenn du willst, kannst du nach mir dieses Gebet wiederholen, pour recevoir ce don précieux dans ta vie. um dieses wertvolle Geschenk in dein Tu vas dire avec zu moi, feiern. Seigneur Jésus, Sag mit mir, Jesus, je Herr, suis devant toi ce soir. ich bin hier vor dir, Herr. Je t'ouvre la porte de mon cœur. Ich öffne dir die Tür von meinem Herz. Tu es le don précieux de Dieu pour moi. Du bist das wertvolle Geschenk von Gott an mich. Je voudrais t'accepter dans ma vie Ich möchte dich in meinem Leben empfangen, comme le sauveur de ma vie. als der Erretter meines Lebens. Pardonne-moi mes péchés, Seigneur. Vergib mir meine Sünden, Herr. Prends la première et la dernière place dans ma Nimm vie. du die erste und den ersten und den letzten Platz in meinem Leben. En ce 24 décembre 2020, Heute am 24. Dezember 2020. je m'engage solennellement Ich möchte hiermit, à marcher avec toi, Seigneur. ich möchte hiermit mit dir gehen, Herr. Merci de me tenir par la main. Danke, dass du meine Hand hältst. Que le sang précieux que tu as versé sur la croix Dass dein Blut, das am Kreuz geflossen ist, me pardonne de tous mes péchés. meine Sünden vergibt. Merci de me recevoir dans ta présence. Danke, dass ich in deiner Gegenwart eintreten darf. Merci, Seigneur, Danke, Herr. de faire de moi ton enfant. Danke, Herr, dass ich dein Kind sein darf. Prends la première place dans ma vie. Nimm den ersten Platz in meinem Leben. Je t'appartiens, Seigneur, Ich gehöre dir ganz. maintenant et pour toujours. Jetzt und für immer. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Si tu as fait cette prière de tout cœur, Wenn du vom ganzen Herzen dieses Gebet je ausgesprochen voudrais hast, t'annoncer que Jésus est né dans ton cœur. ich möchte dir sagen, Jesus ist in deinem Herzen Je geboren. voudrais t'annoncer qu'un enfant t'a été donné. Ich möchte dir sagen, dass dir ein Kind gegeben worden Un ist. fils t'a été Ein donné Sohn wurde dir gegeben. et il s'appelle Und Jésus-Christ. heißt Jesus Christus. Et il fait de toi son enfant. Und macht aus dir sein Kind. Il t'apporte le salut Gibt dir die Gnade, die et il Errettung. commence avec toi une vie nouvelle. Und fängt mit dir ein neues Si tu as Leben. besoin de conseils, d'accompagnement Wenn spirituel, du Ratschläge, Begleitung, spirituelle Begleitung brauchst, n'hésite pas de nous contacter. zögere nicht und trete mit uns in Peu Kontakt. importe là où tu es sur cette terre, Wo auch immer du dich auf dieser Erde befindest, contacte-nous. trete mit uns in Kontakt. Nous avons une équipe forte et dynamique Wir haben ein starkes Team et nous serons à ta disposition und wir stehen dir zur Verfügung, pour t'aider à grandir dans um cette dir zu nouvelle vie. helfen, zu wachsen in diesem Tu neuen ne Leben. seras pas seul. Du bist nicht alleine. Bienvenue dans la famille du Seigneur. Willkommen in Gottes Et Familie. maintenant, je voudrais souhaiter à tous et à chacun Und jetzt möchte ich jeden von euch wünschen, une fête heureuse de la nativité du Christ. eine sehr gesegnete und freudige Feier der Nous- Geburt Jesus. Nous célébrons le Seigneur. Wir feiern unseren Herrn. Un enfant nous est né, Ein Kind ist uns geboren, un fils nous est donné. ein Sohn Et, ist uns et gegeben. nous voulons continuer à célébrer le Seigneur. Und wir wollen weiterhin unseren Herrn Dans une loben atmosphère, und erheben. n'est-ce pas, de chant, d'adoration à Dieu. Wir wollen weiterhin ihn anbeten.